Oras madi tasaluhutna damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jamita di Minggu Advent patuluhon. Di mana nienet sian sepanya tulu ayat 14 1 ayat 20. Songonoma hatana di disi. Maria ia maho ali burusion. Marlupuluk maho ali Israel. Marlas ni roha maho jala marlupuluk sian nasa roham ali boru Jerusalem. Nunga diusat Jehovah na tuho. Nunga di siapa musum. Ay Jehovah raja ni Israel do di tengah-tengah nami. Dangbe idaumu hinamago. Di ari nasasadei. Dohono ni halak ma tu Jerusalem. Unak koma biar ali Sion. Unang paleduk tangamu. Ay Jehovah debatam do di tengah-tengah mi. Ulu balang seleo tua do ibana. Marlas ni roha situtu do ibana midaho. Ohom ibana di bagasan hawolongan ni rohana. Marolop-olop ibana mardongan puji-pujian midaho. Halak na kodok roha akana holang sian luhuta ni. Pabungoku do marharuan siakodo nasida. Akana dodanan ni haurahon na selaon. Idama marlulu maahu ditiki nasasadei dopak sude akana mangarupaho. Pamulumoku ma halak na mekat jala. Papungoku halak na pinabali jala bahenoku nasida gabe puji-pujian. Jala marbarita di saluhut tano haurahon nasida na selaon. Ditiki nasasadai tugino kuma hamu mulak tu tanomu laos papungo kuma hamu disih. Ai bayano kuma hamu marbarita jala gabe hamu liau di tongotongan di saluhut akka bangso ni tanoon. Ia dung hubaulak akana terbuang siak kamu tujono ni ado pamuna nina Jehovah ima sahatna. Urina na holongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus topik ni minggu ta ima marlas ni roha ma di tonga-tonga ta do di mata. Urina itu hatta tabuji ma Tuhata nuaing tolhas mahita tu minggu na patuluho di bagasa minggu Advent. Na somal di guari minggu gaudete minggu las ni roha. Lambor do bilang-bilang ni akalas ni rohata dung lam taba arasak doho terasa. Ganggu nirohata ido namasan waing di mualiang ta tarlu ngobi dung ro sorry mago kopit sa polisi tu tonga-tonga ta kabi ko biar di portibion ladu pe akan amarguar bencana alam maol dia kabar ekonomian siga susuanata dohot lan akan asing tang berapa ulah kelas niroha lumobi uju masa ragam dia kasih tahu tarlu ngobi mualon anek situ tu naboi si rimon sen akas tahu nih. Urin ni debata buhado bayanota marlas ni roha di tonga-tonga ni akana masaon. Jumuk jodoh do ita las roha tamar do mutu situasi do keadaan di ngoluta. Mana masa di ngoluta. Ujung masa si tahonon nama cai posi di bagasan ngoluta. Buhado kita asabu merdana nang pe di bagasan hanggal tu ni roha songon di ropani. Alai mololam tawamanat jumuk jodoh ita tubuh jara disungguli hatan di debata. Taringo tu las ni roha di dikina masa aka hamolon dan apalas di bahobar tu perngolota isarani apostel Paulus dohot Silas di buku ulan ni apostel 10 ayat 27 dung di isangi bana di daungan da situ hurungan baru dokom masih jaga hurungan ni mengaramoti nasi da situ alai Maria tonga worgeni ibana martangyang masih Paulus do Silas marlas ni roha ma ibana nasida mamuji debata odo di persuk alai toktong marlas ni roha asa molo na di padan ni baru disunggul do las rohana di Filipi obat jadi di padan robi disunggul di Sepania atau ayat 14 urin itu hatta di som marikot situ kita marsi ajar lau marlas ni roha songon na hinairim ni Tuhata gaduk mamoti minggu Advent na patuluanon makirim di bagasar di bata dia horor ni anak Tuhan Yesus Kristus di tengah-tengah di pertibion wana do obat tayar julahi paretana masih rainan di ayat 14 Maria ria marolo bolok marlas ni roha dungi musik marolo bolok dana ni bata Allah pasuang las ni roha di halak Jerusalem asa gabi Maria ria jala marolo bolok nasida asa songgop halo nasida di bata tu nasida atau pe iko jolo mangulus di tahun nama sadek dok nasida di jauh nasida marpandangion marhite las ni roha. Udah itu hatanang parjulu marlas ni roha maita alanin dong tajalu dia kena tikina salpu dawa dua marlas ni roha maita ala tikina nong ro
na noaing sila ronna do petu hita ala ni na dua on ubahin na boy hita marlas ni roha di tikyon diturpu jamita di minggu saderon adong do obat na boy putih horota gabi boal depan kolota na nai sodol honota ala nunga di usat jahuba uhumna nunga di sisa dang di pengot yo jahuba behita na nasa hasalata nunga di sisa ibana dosata tu cuma jalo mereng derita sumatu hara ni parjahat naung di bawah tu barungan jalan situ tu mangula hasalaan jalan nunga taboto duduk ni uhum na nai calota alai to pusi desa utang di dosata di balua hita tang idaun ni maksoi be hinama ako imarusa nama buan na sida tu bagasan hamagoan uju mamulus parhosian totu situro dia dobin na sida hinamago alai dia jari do na sida lama dok meliate molo uju ido situ habe ya sasau ni na masana ya doban na sida alai korona sida marsia sar nomor las ni roha jale hitro no ang takas martida sasau ni ganup baga-bagai alwota sadiri patu-patu Jesus jara ikul lumobima nian las ni rohata asa olop-olop tersediri di ari sesadai dohonon ni halak Kristus tu Jerusalem unak kumabiar alesion unang peleduk tanganmu arung do na kita kas jago tamar hit na perjolo na unak kumabiar maragam di so sibikasi di rohan na biar na yang di bagasa parngolonon di tikion waing maragam do sibikasi terlu mo siala pangotak ni sorry mago ko sa pulsia nama ngona itu sa do pertibion unang leduk doh las ni roha halau sahur di jalan mabahid di bata torop halak Kristus di pertikian noengon namang go he pajon na tutong ade pertibion jalan molo tongon tatutu dope noeng buban nama nama bihita nang pola ikut tahu tu kota iban noeng dalam berjulu buasa maita satalup marlas ni roha udah itu hatta marlas ni roha do hita do katongan ni di bata dak pola marbiar behita di padan narobi arga situ do lapatan ni hason jongan di batak seliling di tengah-tengah nasida sonang dohot pakilalan nasida ramotan naru nasida sian akamu sudah bolomian ibadah di tengah-tengah tadang adong naso makilala wasona rodi akan amemet dang malua siap pangaromo tionna di tengah-tengah ta do di batala bolo kita asan nasan namasan narot siap di bata di bagas ngolutar rajumota mai di ganup perngolota menggohi ngoluta sian halota ganup na tajaru siap di bata somartur asa ujung hita mengurupi du adalah pengurupi maselas marohata alai uju jumpa kita si palua totu marlo bolok maria ria si tu mahita saluhutna di si mahita boy makalason ari hatu tu pun di bata ima tu hata Yesus Kristus takas tu taboto nuang gabeleng di bata jala miat di tengah-tengah ta marbagi ngolu do hotita tu bagasan ganup do hotor hata ganup do ina haroro ni tu hatta dijualani bana do tingan nata hirung di bagasan warna marlas roha maita ala marlas roha mai bana mida hita di ayat 10 di dok ai Yahova di batam do di tengah-tengah nami ulu balang seleho tua do ibana marlas ni roha situ ibana midaho ohom ibana di bagasan holongan ni rohana marlo pol ibana marnungan puji-pujian midaho ibana do ulu balang seleho tua sian nasa hinamago do paru kilon laos di badruhur las ni rohana asa di si taonon masa di sido pangalopion jala pangapulion songgop si debata di tengah-tengah tak debata lah walau kita asa nasa namasa narosia kita jala akan namasa nama seresa tu hatta di bagasan guluta rajumata doi songodanan ni debata lah manggohi guluta si nalota gadup nata jalo si debata na sumartuhor asa uju jupa kita mengurubi jala bolas mengurubi sina masalah serohata alai uju jupang si balua hita marlo bolu maria situ mahita serohotna hurin itu hata tu pokasi tongan on ikut pau bapangala hotan na selau mardo pa debata pa buana sana tauna ikut tutu jala taulas neroha di debata marlas neroha mahita ala buanon na mulak duha ngoluas leng-leng ganup borhatita adong do tikina ikom mulak ido na naeng siodol honota marhite terpukul asa noeng gabi dapo mahita ta tusi buasa di sisa debata dosa tamarhite dari urus moderna di hau tidak silangi mian ibana di bagasa kita jala marlas ni roha ibana jala di baik kita sona sohari boribuan asa bolas do hita mulak tu bagas damang dengan ngudua selendeng lei sopola mardongan lungo be di rata anani tagohi ma pajohon di debata saya bermulia mahata di debata di tengah-tengah ta amin.